poeta Aminur Rahman, de Bangladesh. Hola, Masaya. Let's try to map the Bangladesh para Masaya Nicaragua. Actually, I'm not speaking in Spanish, boys and girls. It's really a privilege to be here in front of you. It's really vibrant that Masaya's, the bright students, and this world is for you. Please write good poetry and win the world. I'm actually reciting in my poem in Bangla. That is my language. And that language is very recognized because Rabindranath Tagore, I'm sure some of you know it. Rabindranath Tagore is the Nobel laureate from Bangla. And the same language I'm writing also. So we can get flavor of that language. I'm reciting my poem, Solitary Dependence. Dependencia solitaria, nipriti nirbharata. Dependencia solitaria. Nipriti nirbharata. Muy poco puede medirme en estos días. Ajkal, ektutei kashto pare. কষ্টের ঠিকানায় দীর্ঘ জীবন যাপন মাঝ রাতে জেগে উঠে নিভৃতি নির্ভরতা খোলা পায়ে শীতলতা খোলা চোখে অতলতা অস্তিত্বের আঙিনা জুড়ে কেবলই তোমার ছায়া কে তুমি তুমি কে কখনো চেনা মনে হয় কখনো অচেনা কখনো আলোর নাচুন কখনো প্রদোষে আবিতা কখনো সরল সাধারণ কখনো সন্দেহ প্রবল কখনো এই পৃথিবীতে কখনো অন্য লোকে কখনো চূড়ান্ত কৈশোর কখনো সীমাহীন নৈশব্দ কে তুমি তুমি কে রাত কাঁপে কম্পিত হৃদয়ে পাতারা কথা কয় বাতাসের সাথে ঢেউ কাঁপে স্তম্ভিত নদীতে মাছেরা নিশ্চু তারারা স্বপ্ন গাথে কে তুমি তুমি কে কেন রেস্তু কেন রেস নির্বাক নিমজ্জিত ভবনে একা বসে রই রক্তাপ্লুত রাত চলে যায় আরেকটি রাত এগিয়ে আসে চলে ফিরে কথা কয় আত্মহত্যা প্রশ্রয় পায় কে তুমি তুমি কে আজকাল একটুতেই কষ্ট পাই কষ্টের ঠিকানায় দীর্ঘ জীবন যাপন ডিপেন্ডেন্সিয়া সলিটারিয়া মুই কোকো ডিপেন্ডেন্সিয়া সলিটারিয়া Muy poco pueden herirme en estos días. El domicilio de mi tristeza pervive por siempre. Mi dependencia solitaria despierta a medianoche. Percibo el frío bajo mi pies. Mis ojos muy abiertos miran la extensión sin fin, armonizando un entorno de patio de existencia. Apenas vi tu sombra. ¿Quién eres tú? ¿Quién eres tú? A veces se siente familiar, otras veces ajena. Algunas veces el toque de luz te habita, otras veces solo la oscuridad de la madrugada. Algunas veces parece tan ingenua, otras veces llenas de dudas. Algunas veces pareces estar en este mundo, otras en alguno distinto. Algunas veces eres por él. Otras veces apenas sin lentes, sin fin. ¿Quién eres tú? ¿Quién eres tú? La noche tiembla, el corazón palpita, cual hoja susurrando a la brisa. Las ondas se agitan sobre el plácido río, los peces están inmóviles y las estrellas tejen sueños. ¿Quién eres tú? ¿Quién eres tú? Sepultando en un mundo silencioso, a solas me siento, mientras la noche rojiza se desangra lejos. Otra noche llega, se mueve, continúa,
vuelve a susurrar sus urgencias suicidas. ¿Quién eres tú? ¿Quién eres tú? Algo mínimo puede herirme estos días. El domicilio de mi tristeza pervive por siempre. Confusion. Been haunting. Little by little, everything is crumbling. It's strong, my heart too is crumbling. Even though there has been no slack in applying an up cluster, red, blue, green, yellow, whatever color you will get, we mix. They do not always mix. Yet, we keep trying. I want to keep breathing and lie on the river's breast. Live by seeing the skies blue. Keep alive by smiling, by smelling the flower's scent. Nevertheless, the confusion carries on. The plaster peels off, breaks, stones, my heart. This is the way I talk, walk, live, and sometimes even die. Nobody knows that. Nobody understands. Does the river understand? Or the sky? Does the sky understand? Does the flower understand? Do they really understand everything? Or just like console themselves in confusion? Life and life realization, what's the relation? Living and stagnation, what's the relation? Human being and monkeys, what's the relation? Living and no loving, liking and loving, what's the relation? Little by little, everything is crumbling. Waves, stones, my heart too is crumbling. Confusión. Poco a poco, todo se fragmenta. Ladrillos, piedras, mi corazón se fragmenta también. Aún cuando no ha habido descuido aplicando escayola suficiente, roja, azul, verde, amarilla, mezclamos cuanto color conseguimos, pero no mezclan siempre. Aunque nos empeñamos en hacerlo, quiero contener la respiración y yacer en el seno del río, vivir mirando el azul del cielo, mantenerme vivo aspirando la esencia de las flores. Sin embargo, la confusión continúa, la escayola se desprende, ladrillos, piedra y mi corazón. Esta es la forma en que camino, hablo, vivo y muero. Todavía algunas veces, nadie lo sabe, nadie comprende. Comprenden el río y el cielo, comprenden el cielo, la flor, comprenden. Comprenden realmente todo, o entre la confusión se consuelan a sí mismas. Vida y realización de la vida, ¿cuál es la relación? Vivir y estancarse, ¿cuál es la relación? Seres vivos y monos, ¿cuál es la relación? Gustar y amar, ¿cuál es la relación? Poco a poco todo se fragmenta. Ladrillos, piedras, mi corazón también se fragmenta. Gracias.